Happy 3rd anniversary Ladder to Heaven. Kinatunta nga daghan pang katuigan ang abot o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy 3rd anniversary. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa Ladder to Heaven nga padayang yun ang mga katawhan ang pagkalaga di sa Ginoo bisan pag dunay mga pagsulay ng mga katawhan dili kadasig sa pagsimba. Thank you Lord Jesus. Happy 3rd anniversary Ladder to Heaven Ministry. Padayon sa paglambo, padayon sa pag-uswag ug daghan pang kalag ang paluwas. In Jesus name. Anniversary Ladder to Heaven, pasalamat ko sa Ginoo kay siya gyud maayo sa ating nga tuig o siya nagapalambo sa atong bulhaton. Happy 3rd year anniversary Ladder to Heaven. Let's worship and praise the Lord for His good and mercy. Viva Cristo Rey. Happy anniversary, Ladder to Heaven. Happy 3rd anniversary Ladder to Heaven. More power that is to us. Your anniversary Ladder to Heaven. God bless us. Anniversary Ladder to Heaven. Happy 3rd years anniversary to Ladder to Heaven. Dako pagpasalamat sa katulukan tuig sa among pagpangalagan sa Ladder to Heaven. Sa Ginoo. Daghang kay salamat Lord. In Jesus name. Happy 3rd anniversary Ladder to Heaven. May the Lord bless us and keep us. Thank you, Lord. Here in the ministry, Ladder to Heaven, may the Lord bless us and keep us. May the Holy Spirit empower us. Keep growing and keep going. In Jesus' name, congratulations, Ladder to Heaven ministry. God bless.